الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسمي خاصة ومنطقة بوزقان عامة نقول لكم: حللتم أهلا ونزلتم سهلا، وألف شكر وشكر على هذا التكريم، ودمتم في عزة ضيافتنا. Azul, azul merra fell-awen, anṣuf yis-wen s lferḥ d ameqqran i d-nerza ass-a ɣer tzeqqa-agi i wakken-nni ad nesfugel ass aɣelnaw n waggur azeggaɣ, ass aɣelnaw n waggur azeggaɣ. Ilmend n waya, nhegga-yawen-d yiwen wahil d amerkanti, nessaram d win ara d-yilin akka di lxaṭer-nwen. Nekkini ass-a ad sen-rreɣ tajmilt merra i ixeddamen i ixeddmen deg waggur azeggaɣ azzayri n tɣiwant n Buzgan, aladɣa les bénévoles, ad sen-iniɣ ad wen-yefk Rebbi, ncallah, ṣṣeḥḥa d tezmert, i wakken-nni ad tɛiwnem taɣiwant-nneɣ n Buzgan, ad tɛiwnem merra tamurt-nneɣ n Lezzayer ɛzizen. Mebla ur nezmir ara ad nebdu ahil-nneɣ alamma nebda-t s nnacid lwaṭani, qasaman asawaḍ. فاشهدوا، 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 تحيا الجزائر. Ncallah tamurt-nneɣ ad tfeǧǧeǧ, wa tennerni, wa tif merra leǧnas. Ihi, mebla leɛḍil, ad nɛeddi ad nxemmet dqiqa n tsusmi ɣef widak akk yemmuten ɣef waggur azeggaɣ, akk diɣen ɣef widak yemmuten, aladɣa ccuhada-nneɣ. Dqiqa n tsusmi di leɛnaya-nwen. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, yid-wen dakini, Aggu Azeggaɣ Azayri n tɣiwant n Buzgan. Akken teẓraw ass-agi, Aggu Azeggaɣ Azayri n tɣiwant n Buzgan ihegga-d ahil-ines. C'est à l'occasion n 8 mai, la journée internationale de la Croix et Croissant Rouge. Donc, nexdem ahil-nneɣ, anda i nexdem l'exposition yellan, anda nesɛa l'historique la Croix Rouge et l'historique la Croissant Rouge algérien, anu anda i nexdem l'exposition, les activités-ines, mebla ma nettu le côté le secourisme. Le côté secourisme, anda xaṭer nekkni ad teẓrut belli lḥaǧa akk tamenzut deg Waggur Azeggaɣ Azayri, aṭas i s-yeqqaren Aggur Azeggaɣ Azayri d taquft kan ay yettɛawan. Mi ad teẓrut belli Aggur Azeggaɣ Azayri, leqdic-ines ameqqran d la formation n secourisme. Donc, akken diɣen nexdem la conférence ɣef les droits humanitaires, nexdem diɣen ɣef l'historique yakk, lila win i ɣ-d-ihḍan ɣef l'historique la Croix et Croissant Rouge algérien, diɣen ihḍer-d ɣef secourisme. Le but-nneɣ n wass-akini, anda ad nselḥeq un message akk i medden, anda ad xedmen la formation n secourisme. Nessaram akken la présidente n Waggur Azeggaɣ Azayri, Massa Docteur Ibtisam Ḥemlawi, yeqqaren belli Aggur Azeggaɣ Azayri yessaram ad au moins ad yili usecouriste di twacult. Donc, ass-akini, anda i d-ninviti soit d les associations, soit d les comités de village, soit d les clubs sportifs, nɣa-yasen ad asen ad akini, bac ass-akini nekkni tiɣri-nneɣ i lɣaci ad xedmen la formation, nessaram nekkni di tɣiwant n Buzgan, anda la formation secourisme mačči obligé tura di tɣiwant kan ad tt-nexdem, akken teẓrut nxeddem-itt di la maison de jeunes i Buzgan. Tura seg wass-agi, ncallah, nessaram ad ntransmiti message anda d nekkni Nekni s les formateurs ay diplasin ar tɣiwanin ad nexdem la formation en secourisme. Bya ma nettu akken teẓrawt Agu Azeggaɣ azayi, zik d les jeunes, d widak imeqqranen i iqeddcen deg Agu Azeggaɣ azayi. Aseggas-akini, Agu Azeggaɣ azayi n tɣiwant n Buzgan yerna-d une équipe i qqaren Lacbal Lhilal, Acbal Lhilal-agi d igerdan d iqura imecṭaḥ i yettikin dinna, anda i d-heggan leqdic-nsen ass-agi, anda xedmen la pièce théâtre, xedmen la chorale. Pièce théâtre, c'est le but de la pièce théâtre-agi. D amessage akken i ken-id-nniɣ i lɛibad belli la formation en secourisme d ḥaǧa ilaq ad tt-issinen akk, xaṭer lebɛid azekka ḥaǧa i d-ḍru i nekki, ad d-ḍru i yemma, ad d-ḍru i yiwen i twacult-nneɣ. Donc ilaq ad nissin amek ad nexdem. Akken i k-qqaren, yiwen ilaq ad iḥezzeb uqbel ad d-ḍru. Donc tiɣri-inu, ad sen-iniɣ i lɣaci ad d-asen ad xedmen la formation, lebɛid mebla ma teḍra-d lḥaǧa, surtout ma yili lɛebd yeɛziz fell-aneɣ. Donc tiɣri-inu ad d-tasewt ad tanskiwt ad texdmeḍ la formation, d ḥaǧa i ken-inefɛen. Anda diɣen i nexdem akunkur i winat i Lacbal Lhilal-akini. Anda c'est un concours i d-ihḍan par rapport à l'occasion-akini, la journée internationale la Croissant Rouge, xaṭer mi d-kecmen lḥaǧa tamenzut i sen-stɛelmin d acu-t Croissant Rouge, d acu d les principes-ines, ayweqt i d-yettwekki la Croix Rouge, ayweqt i d-yettwekki la Croissant Rouge. Donc c'est des questions i d-nefka. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni répondin-d akk, mais c'est un concours nexdem-it pour déclarer les trois personnes anda i rebḥent, d tiḥdayin i tyata, ad s-ttinin afud igerrzen, tagi d Saɛidani Inas, Yasmin plus Ṭak Tinhinan. Ad s-ttinin kulci mbruk, afud igerrzen, yakli i l'équipe, ad s-nini bla ma nettu, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk i les bénévoles i iqedcen, i d-iheggan ahil-akini, parce que ilaq ad teẓrewt, lukan mačči d nutni, ur d-yettili ara leqdic. Donc, ad s-nini afud igerrzen, parce que daɣen ilaq ad teẓrewt, daɣen Agu Azeggaɣ azayi ur yesɛi idrimen. Donc, c'est grâce i les bienfaiteurs, ad s-nini tanemmirt tameqqrant i les bienfaiteurs, et bien sûr, même si llan les bienfaiteurs, ay tisbujiyin d les bénévoles. Ad s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt, nessaram tesɛeddawt lweqt lɛali. Ncallah amessage-nneɣ iselḥaq lɣaci, anda akken i d-nenna ilaq ad texdmeḍ la formation, au moins chaque tawacult ad yili yiwen usecouriste. Tanemmirt akk i widak i d-yusan, les comités locaux i d-yusan i Tizi Uzzu, comité de wilaya, bla ma nettu comité Hawa. Tanemmirt, a Dda Ǧaɛfar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa.